Сывлӑх сунатӑп. Эфирта уҫӑ калаҫу. Кӑҫал пирӗн республикӑра ӗҫ ҫыннин ҫулталӑкӗ пулчӗ. Ӗҫ ҫынни вӑл тӗрлӗ професси ҫынни. Чи пӗлтерӗшли кунта хӑйӗн ӗҫне юратса тата чунтан пурнӑҫлани. Паян пирӗн студире шӑпах ҫакӑн пек ҫынсем пуҫтарӑннӑ. Паллаштарам вӗсемпе. Анастасия Иванова, Чӑваш Республикинчи ӗҫ профессийӗсен фестивалӗн ҫӗнтерӳҫи. Сергей Иванович Потапов, Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ машиностроителӗ. Надежда Андреева, Чӑваш Республикинчи чи лайӑх кондитерсенчен пӗри. Анастасия Александрова, кире пуканӗ йӑтас енӗпе тӗнче чемпионӗ. Анна Кудряшова, Чӑваш драма театрӗн артисчӗ. Кӑҫал ҫак театр «Пихампар чунӗ манра» спектакль лартнӑ. Вӑл Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн гранчӗпе лартнӑскер. Анна вара ҫакӑнта тӗп роле калӑпланӑ. Чи малтанах манӑн калаҫӑва Анастасия Александровӑран пуҫлас килет, мӗншӗн тесен вӑл пирӗн кӑҫал тӗнче чемпионӗ ята тивӗҫнӗ. Анастасия Александрова, кире пуканӗ йӑтас енӗпе ҫамрӑксен хушшинчи тӗнче чемпионӗ. Кире пуканӗн федерацин регионти уйрӑмӗн шучӗпе 2015-мӗш тата 2016-мӗш ҫулсенчи ҫулталӑк спортсменӗ ята тивӗҫнӗ. Борис Глинкин тренер патӗнче 3 ҫул ӑсталӑхне туптать. Ял хуҫалӑх академийӗнче пирӗн ҫак йӑла малалла пырать. Кунта эпир кунта эпир ӗҫлеп ӗнтӗ 30 ҫула яхӑн. Ҫак 30 ҫул хушшинче, яхӑн ҫул хушшинче эпӗ кире пукане спортне ертсе пыратӑп. Академире калас пулать, ҫав вӑхӑтра вӑтӑра яхӑн Раҫҫей спорт мастерӗсем хатӗрленӗ. Тӗнче тата Европа шайӗнче ӑмӑртусенче малти вырӑнсене тухнӑ. Халӗ кӑҫалхи ҫул калас пулсан, кӑҫал пирӗн сӗре лайӑх ҫул пулчӗ тесе каласшӑн. Виҫҫӗнтан Раҫҫей ятарлӑ командине кӗчӗҫ. Вӗсем виҫҫӗшӗ те тӗнче шайӗнче выляса килчӗҫ. Ун умӗн вӗсем Европа шайӗнче те пӗрнӗччӗ. Иккӗшӗ пӗрремӗш вырӑн тухрӗҫ, тепри виҫҫӗмӗшӗ иккӗмӗш вырӑн тухнӑччӗ. Тренировкӑсем эрнере ултӑ пулаҫ. Пӑртак пур ӗнтӗ, чӑрмантарать. Вӗренӳсене ҫӳреме тӑрӑшатпӑр ӗнтӗ. Но тренировка сиктерместпӗр. Виҫ хӗрача ҫӳреҫҫӗ пуль. Пӗлмест хӗрсем. Ҫӳреме хӑраҫҫӗ. Тӗрекленсе каясран хӑраҫҫӗ пуль. Гирире тӗрекленейместӗн, гирире мышцӑсем ӳсмеҫ. Сухожилисем кӑна ӗнтӗ ҫирӗпленеҫҫӗ. Тренировка вӑхӑтӗнче хӗрсем тата каччӑсем уйрӑмлӑх пур-и? Ҫуккӑ пуль пурте пӗр пек. Пурте пӗр пекех хытаҫ, но... Пирӗн улшӑнса тӑратнӑ пирӗн толчок, рывок йӑтмалла, хӗрсен рывок кӑна йӑтмалла. Вӗрентетӗр-и пӗр-пӗрне? Калӑпӑр, ун пек тумалла, кун пек тумалла тесе. Мӗн пӗлменнине уже пӗлсе ҫитмен те, вӗрентмелли уже ҫуккӑ та пуль те. Но тӑрсан-тӑрсан пулать ӗнтӗ, но кӗҫӗннисене ытларах. Кам кунта килет, мӗнле калас, пӗр сиктермесӗр ҫӳрет, вӗсем эп каласшӑн пурне Раҫҫей спорт мастерӗ шайне ҫитме пултараҫҫӗ тесе каласшӑн. Но хӑшӗсем килеҫҫӗ те пӑрахаҫҫӗ, кам ӗнтӗ кама килӗшет, мӗн тӑвать, вӗсем юлаҫҫӗ, вӗсенчен результатсене тума пулать. Машина калас пулсан хӑйне те пӗр виҫ уйӑх ӗнтӗ чӗнтӗм. Килчӗ, пӑрахрӗ. Но пӗрре все равно илсе карӑм та сразу результат карӗ. Хӑйӗн те, наверное, туйӑмӗ ӳссе карӗ ӗнтӗ. Вара ҫӳреме пуҫларӗ. Вӑл ҫав ӗнтӗ 3 ҫул хушшинче вӑл тӗнче шайӗнче ӑмӑртса мала тухрӗ. Настя, кӑҫал эсӗ тӗнче чемпионӗ пулнӑ. Ҫапах та эсӗ спортсмен мар, экономист пулма хатӗрленетӗн. Ҫак спортпа туслӑ пулни мӗнле шутлатӑн, сан ӗҫе мӗнле витӗм кӳрет? Ҫапла, кӑҫал эпӗ тӗнче чемпионӗ пултӑм. Манӑн ку ӗмӗчӗ пулнӑ. Спорт, ман шутпа, вӗренӳре те, ӗҫре те чӑрмантарма пултараймасть. Пурнӑҫра сиен кӳрекенни ӗнтӗ вӑл наркотиксем, эрех-сӑра, спорт вара усӑ ҫеҫ курать. Утма пуҫласанах пире, манӑн тата икӗ пичче пур, пире аттепе анне хӗлле йӗлтӗр ҫине тӑратнӑ, ҫулла вара велосипед ҫине лартнӑ. Ҫуллахи вӑхӑтра ялта ӗнтӗ ӗҫ те нумай, ку вара комплексла зарядка пӗтӗм мышцӑсем валли. Шкулта та пирӗн спорт малти вырӑнта пулнӑччӗ. Кунта манӑн пирӗн физкультура учительне Константинова Рима Андреевнӑна тав сӑмахӗ калас килет. Мӗншӗн тесен вӑл пире пӗр-пӗринпе ӑмӑртма вӗрентрӗ, ҫӗнтерӳ туйӑмӗпе паллаштарчӗ. Шкул хыҫҫӑн вара спортпа каллех туслӑ пулнӑ эп. Ял хуҫалӑх академине вӗренме кӗнӗшӗн эпӗ питӗ савӑнатӑп. Кунта ӑста тренерӗсем, тӗрлӗ-тӗрлӗ секцисем пур. Спортсменсене те хисеплеҫҫӗ, укҫа-тенкӗпе те пулӑшаҫҫӗ. Пирӗн тренер вара Глинкин Борис Николаевич. Вӑл пире ертсе пынипе пирӗн хушӑра Европа чемпионӗсем те пур, тӗнче чемпионӗсем те пур. Спорта пула эпӗ Болгаринче, Польшӑра, Ирландире, Казахстанра та пулса куртӑм. Хамӑр ҫӗршывра пулса курнӑ хуласене шутне те Пӗлместӗн, шутласа кӑлараймастӑн. Пӗлместӗп ҫам пек. Ҫапах та эсӗ академине вӗренме килсессӗнех палӑртса хунӑ, мӗнле те пулсан секцине ҫӳретӗпех тесе. Ҫам пек пӗрмӗш курсранах спортзала килсен кире пукане йӑтса курсан ман кӑмӑл пулчӗ ӗнтӗ ҫак спортпа заниматься тума малашне те. Сергей Иванович, эсӗр Раҫҫейри чи ӑстамӑшнӑ строительсенчен пӗри. Сергей Потапов, АБС ЗИМ автоматизаци акционерсен пӗрлешӗвӗн стан операторӗ, ҫулсерен хӑйӗн ӑсталӑхне ӳстерсе пынӑран токарь пулӑшуҫинчен тӑваттӑмӗш разрядлӑ оператор таран ӳснӗ. Малтанах эп учеником токаря вырнаҫса ӗнтӗ ку завода. Кайран пӗччен ӗҫлеме пуҫласа 2011 ҫулта ҫак ҫӗнӗ станоксем килчӗҫ пирӗн завода, пирӗн цеха. Ну, эп хама тӗрӗслесе пӑхас терӗм, пултаракан тесе. Вӑл 400 тӗрлӗ деталь кӑларать. Вӗсем тӗрлӗ ҫӗршыври тата регионти объектсенче, вӑл шутра атом станцийӗсенче ӗҫлеҫҫӗ. Ун сӗнӗвӗпе детальсем шӑратас ӗҫе самай ансатлатнӑ. Ҫавна май заводра ӗҫ тухӑҫлӑхне ӳстерме май килнӗ. Оборудование хӑех ӗҫе кӗртме пултарнӑран вӗсем самант та пушӑ лармаҫҫӗ. Пӗр вӑхӑтра темиҫе станпа ӗҫлет, ҫавна май вӑтамран кашни ҫулах ӗҫ планне 124% пурнӑҫлать. 1997 ҫултанпа продукцие хӑйӗн пахалӑх паллипе кӑларать. Сергей Потапов заводӑн ылтӑн фондне кӗнӗ. Чи ӑста специалист тата чи ӑста бригада конкурссенче пӗрре мар ҫӗнтернӗ. 2008 ҫулта Чӑваш Республикин промышленноҫӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ята тивӗҫнӗ. 2012 ҫултанпа завод ветеранӗ. 2016 ҫулхи утӑ уйӑхӗн 28-мӗшӗнче Раҫҫей Президенчӗн указӗпе Раҫҫей Федерацийӗн хисеплӗ машиностроителӗ ят панӑ. Хыпара пӗлсен, конечно, тӗлӗнсе хытса карӑм теемелле. Пӗртте кӗтмен ҫӗртен пулчӗ вӑл мана. Ну, эп, конечно, питӗ савӑнатӑп ку наградӑна тивӗҫлӗ пулнӑшӑн. Мӗн те пулсан улшӑнчӗ сирӗн пурнӑҫра ҫак ята илнӗ хыҫҫӑн? Ята илнӗ хыҫҫӑн нимӗнех те улшӑнман ӗнтӗ. Мӗнле ӗҫленӗ, ҫавӑн пекех ӗҫлетпӗр, тӑрӑшатпӑр. Завода, мӗнле каламалла? Ҫапах та ӗҫтешсемшӗн тӗслӗх пуль-ха ӗнтӗ. Ну, Е туймастӑр-и ӑна? Ӑна пӗлместӗп ӗнтӗ, ӑна мӗнсенчен ыйтмалла? Пӗрле ӗҫлекенсенчен ыйтмалла. Пирӗн ҫак юлашки вӑхӑтра рабочи профессийӗсене тимлӗх уйӑрни сисӗнет. Час-часах калаҫаҫҫӗ ҫакӑн пирки рабочисем кирлӗ тесе. Акӑ Настя пирӗн рабочи профессийӗсен фестивалӗн ҫӗнтерӳҫи. Эсир те туятӑр пулӗ ҫакна. Калӑпӑр, ҫамрӑксем килеҫҫӗ. Паян мӗнле ҫамрӑксем килеҫҫӗ завода? Ну, пирӗн завода кашни ҫулах Шупашкарти электромеханика колледжӗнчен практикӑна килеҫҫӗ. Вӗсен производство ҫинчен пӗтӗмле пӗлӳсем кӑна пур. Малтанлӑха эпир вӗсене хамӑр цех тӑрӑх кӑтартса ҫӳретпӗр, станоксемпе паллаштаратпӑр. Станоксем мӗнле операцисем, мӗнле детальсем тума пултараҫҫӗ тӑватпӑр, кӑтартатпӑр, ӑнлантаратпӑр. Калӑпӑр, хӑвӑр пӗрремӗш хут завода килнине астӑватӑр-и? Эсир те ҫавӑн пек ним те пӗлмесӗрех килнӗ пуль-ха ӗнтӗ. Ну да, тӗрӗс. Эп хам та завода учеником токаря вырнаҫса 1989 ҫулта. Ҫавӑнтанпа эп ҫак заводра ӗҫлеп. Малтан эп учеником токаря пулса 5 ҫул каялла ЧПУ станок ҫине куҫрӑм. Вот ун хыҫҫӑн халь ЧПУ станок ҫинче ӗҫлетӗп ӗнтӗ. Настя, эсӗ ҫакӑн пек профессионалсемпе ахӑртнех ӗҫлесе курнӑ пуль-ха ӗнтӗ, практика пулнӑ пулӗ? Пулнӑ. Кала-ха тархасшӑн, эсӗ те вӗт-ха хӑвӑр вӗрентӳ заведенийӗнчен хула хуҫалӑхӗн техникумӗнче чи ӑста студентсенчен пӗри. Чи ӑста студентсенчен пӗри. Туятӑн-и ҫавна чи ӑста студент? Туятӑп. Анастасия Иванова Шупашкарти строительствӑпа хула хуҫалӑхӗн техникумӗн студенчӗ. 2016 ҫулхи раштав уйӑхӗнче ҫамрӑк профессионалсем регион конкурсӗнче ҫӗнтернӗ. Ҫитес ҫулхи пуш ака уйӑхӗнче республика чысне Раҫҫей шайӗнче хӳтӗлӗ. WorldSkills тӗнче юхӑмне Чӑваш Республики Раҫҫей регионӗсем хушшинче чи малтан кӗнӗ. Регионти ӑмӑртӑва 114 студент хутшӑннӑ. Унта хамӑр республикӑри тата Тутарстанран, Мари Элтан, Краснодар тӑрӑхӗнчен, Мускав, Самар, Саратов, Тюмень, Орел облаҫӗсенчен ҫамрӑксем килнӗ. Ӑмӑртусем 19 енпе иртнӗ. Плитка хуракансем хушшинче Анастасия Ивановӑн арҫын ачасен хушшинче тупӑшма тивнӗ. Ҫак ӑмӑртӑва эпӗ ҫӗнтерме килнӗ, ҫавӑнпа ҫак ӗҫе эпӗ тӑрӑшса ӗҫлерӗм. Мӗншӗн тесен манӑн Раҫҫей конкурсне лекес килет. Мана 18 ҫул ҫеҫ пулсассӑн та эпӗ арҫын ачасен ӗҫне ӗҫлеме лайӑх пӗлетӗп. Тӗслӗхрен, вот, плиткӑпа облицовка тума пӗлетӗп, кирпич хурма пӗлетӗп, штукатурка тума пӗлетӗп, маляр ӗҫӗсене тума пӗлетӗп. Ҫавӑн пекех Анастасия Иванова Ҫамрӑксен гвардийӗн Муркаш районӗнчи уйрӑмӗн хастарӗ. Эсӗ строитель профессине суйласа илнӗ. Мӗншӗн? Пӗрремӗшӗнче ман атте те хамӑн строительство еккипе питӗ вӑйлӑ, ӑста пӗлет, ӗҫлеме лайӑх пӗлет. Унтан иккӗмӗшӗ манӑн анне еккинчен пичче вӑйлӑ компанинче, ну, пысӑк вӑйлӑ компанинче хальхи, ну, халь Америкӑра архитектор пулса ӗҫлет. Строительсем эппин ҫемьере татах пур? Татах пур. Ҫавӑнпа Вӗсен тӗслӗхӗпе эппин хавхаланнӑ эсӗ? Ҫавӑн вӗсен тӗслӗхӗпе эпӗ хавхаланса вӗсен ҫулӗпе пыма тӑрӑшатӑп. Настя, ҫак ӗҫ профессийӗсен фестивальне нумай пулмасть ирттерме пуҫланӑ. Эсӗ мӗншӗн ҫак конкурса хутшӑнма шутларӑн? Мӗншӗн тесен эпӗ техникумра вӗрентӳ мастерӗ суйласа илнӗ. Мӗнле шутлатӑн, мӗн пулӑшрӗ сана ҫакӑнта ҫӗнтерме? Мана килтисем те, техникумри мастерсем те, хӑй ну, техникум хавхалантарса тӑрчӗ. Эпӗ кун иртен пуҫласа каҫчен хатӗрленсе вырсарнӑ кун хатӗрленме ҫӳресе техникума. Эс конкурсра, конкурсра плита хунӑ эп ӑнланнӑ тӑрӑх. Плитка конкурсра эпӗ плита хурнӑ. Пирӗн облицовка плитка компетенци пулса. А канмалли кун мӗн хатӗрленме пулать? Пӗтӗм стенасене плиткӑпа хурса пӗтертӗн-и? Ҫук. Эпӗ пӗр хӗрача пулнӑ, ыттисем арҫын ачасем пулнӑ. Пирӗн задани пулнӑ чӑваш орнаментне ҫыпӑҫтармалла пулнӑ стена ҫинче. Пирӗн Так. Эсир эрешне ҫавна хӑвӑр суйланӑ е, е сирӗн как сказать? Метр ҫурӑ? Метр ҫурӑ ҫине метр ҫурӑ пулнӑ пирӗн задани. Пирӗн плитка сарӑ фон ҫинче пирӗн те-ха узорсем, чӑваш узорӗ. Ялав ҫинчи пекех эппин сирӗн пулнӑ. Ялав ҫинчи пекех. Вара ӳкермелле пӗрремӗш. Хӗрлӗ плитка ҫинче пӗрре ӳкерен, тепре сарӑ плитка ҫинче тепре ӳкерен, ӳкерен, казан плиткареспа, хӗрача ӗҫӗ мар, казан, кашни узорне казан, ӳкерен, казан, пуҫтаран, пуҫтармалла, каран вара тин ҫыпӑҫтармалла, стенине тӳрлетмелле, ҫыпӑҫтармалла. Палӑртрӑн, хӗрача ӗҫӗ мар. Эппин, арҫын ачасенчен сана йывӑртарах пулнӑ пулсассӑн та эс вӗсене ҫӗнтернӗ. Эпӗ. Мана йывӑртарах пулнӑ пулсассӑн та эп ҫӗнтертӗм. Вӗсенчен пӗрремӗшрех туса пӗтертӗм. Ыттисем вара туса пӗтермен пирки вӗсем вӗсен балӗсем сахалтарах пулчӗҫ. Килте плитка хуратни, Настя? Килте плитка хурман, халь уже... Хумалла пулсан хума пултаратӑн. Килтисем вара питӗ маншӑн хӑрарӗҫ. Килте вот плитка хурман та халь кунта плитка хурать тесе этот Вӗренме килнӗ чухне шутлани ҫавӑн пек плитка хумалла пулать тесе. Шутламан. Халӗ вара ӗнтӗ малашне техникум пӗтернӗ хыҫҫӑн малалла высшее образование име вӗрени имешкӗн аслӑ пӗлӳ илме хатӗрленетӗп. Илме хатӗрленетӗп. Вара кайран хамӑн анне еккинчи пиччене кура ӗнтӗ халь архитектор пулас, архитектор пулас килет. Пирӗн студире ҫавӑн пекех паян Надежда Андреева, Планета фирмӑра тутлӑ тортсем пӗҫерекен. Надежда Андреева мастер-кондитер. 2006 ҫултанпа «Планета» кондитер фирминче ӗҫлет. Кӑҫал кондитерсем хушшинчи чи ҫӳллӗ шая мастер-кондитер ята хӳтӗленӗ. 2016 ҫулхи утӑ уйӑхӗнче Азербайджан Республикинче пылак ҫимӗҫсен халӑхсем хушшинчи фестиваль иртнӗ. Унта Узбекистан, Индонези, Инди, Франци, Греци, Иран, Украина тата Азербайджан маҫтӑрӗсем хутшӑннӑ. Надежда Андреева ӗҫӗ ылтӑн медале тата кубока тивӗҫнӗ. Надежда, палӑртрӑмӑр, кӑҫал пирӗн ӗҫ ҫыннин ҫулталӑкӗ. Вот сирӗншӗн кӑҫалхи чи пысӑк ҫӗнтерӳ мӗн пулчӗ? Маншӑн кӑҫалхи ҫул эпӗ Азербайджанра пӗрремӗш вырӑн илни пулчӗ. Пулчӗ. Ҫавӑн пекех эп кӑҫал улттӑмӗш разрядлӑ мастер-кондитер ятне илтӗм. Маншӑн питӗ пысӑк ҫӗнтерӳ. Ҫӗнтерӳ. Ҫав Азербайджан Республикинче мӗнпе тӗлӗнтертӗр? Чӑваш пикипе чӑваш тумне тӑхӑннӑ. А кондитерсем хӑйсем халӗ пирӗн акӑ ҫӗнӗ ҫул ҫывхарать. Уявра торт ҫиеҫҫӗ-и? Ҫаплах ҫиетпӗр. Пӗр уяв та тортсӑр иртмест. Хам нумай ҫул кондитерский планетӑра вӑй хурап пулсан та тортсем, пирожнӑйсем пӗрре те йӑлӑхтармаҫҫӗ. Килте пӗҫеретӗр-и ӑна е хӑвӑр патран? Килте пӗҫерместпӗр, ӗҫре тата ытларах. А ҫав конкурссенче мӗн пӗлтерӗшлӗ вӑл ҫиелти тулаш енӗ калӑпӑр ҫав тортсен е тутлӑ та пулмалла-и? Ҫиелти тулашӗ, мӗншӗн тесен конкурса питӗ нумай вӑхӑт хатӗрленетпӗр. Вӑл тортсене ҫимеҫҫӗ. Пӑхма кӑна эппин вӗсем. Пӑхма. А калӑпӑр, ҫав конкурссенче эсир ҫак лавккара сутакан тортсенех кӑтартатӑр-и? Ҫук, пачах та урӑхла тортсем. А ҫавӑн пек ятарласа хитре тортсем тӑватӑр-и калӑпӑр, конкурс валли мар, килте тейӗпӗр. Килте тума вӑхӑт ҫук, йӑлтах ӗҫре тӑватпӑр. Йӑлӑхтарать тата килте. Йӑлӑхтарать те вӑхӑчӗ те ҫук. Настя, каллех санран ыйтас килет. Нумай ҫамрӑкӑн ҫак ӗҫ пирки калаҫатпӑр пулсассӑн паян професси суйлани вӑл суйланӑ вӑхӑт вӑл чи яваплӑ тата чи йывӑр вӑхӑт пулӗ. Мӗншӗн тесен чӑнах та ҫивӗч ыйту, пӗтӗм пурнӑҫа палӑртса хуратӑн. Паян вот хӑйсен профессине суйлакан ҫамрӑксене эсӗ мӗн сӗнме пултаратӑн? Пӗрремӗшӗнче хӑйсене килӗштер вӑл ӗҫ. Кирлӗ ӗҫ пултӑр. Халӗ акӑ Настьӑран ыйтрӑм та тепӗр ыйту ман ҫуралчӗ. Эсир хӑвӑр профессине мӗнле суйланӑ? Аня, мӗнле суйланӑ? Чунпа. Ну, эп ӗнтӗ, паллах, творческиллӗ професси пулать тесе шутланӑ, анчах та театр енӗпе каяп тесе шутламан. Мӗн пӗчӗкренех ман юрлас килес килнӗ сцена ҫинче эп юрӑҫ пулап тесе шутланӑ. Анчах та халь театр енӗпе хама тупсан эп питӗ телейлӗ тесе шутлатӑп. Настя, эсӗ вара спортпа туслӑ пулнӑ, ҫапах та экономист профессине суйланӑ. Эпӗ мӗн пӗчӗкренех аннепе магазинла вылянӑччӗ, сутма юратаканччӗ. Ҫавӑнпа та Шутлама юратнӑ эппин. Шутлама юратнӑ ҫавӑн пек. Ҫавӑнпа та эконом факультетне менеджер пулас тесе кӗтӗм. Надежда, эсир те ачаранах тутлӑ тортсем пӗҫерме юратни? Ҫапла, ачаранах. Кашнинчех тӗрлӗрен тортсем, печенисем пӗҫерме юрататтӑмччӗ. Ҫав майпах ҫак профессине суйласа илтӗм. Уншӑн питӗ савӑнатӑп, питӗ килӗшет. Эпир нихӑҫан та ӳкӗнмен, яланах. Нихӑҫан та ӳкӗнмен. Йӑлӑхтармасть тортсем пӗҫересси. Ҫук. Нумай ҫул ӗҫлеп пулсан та пӗрре те йӑлӑхтармасть. Сергей Иванович, эсир мӗнле суйланӑ? Учеником токарӗ килнӗ терӗр. Завода мӗнле лекнӗ? Завода арми хыҫҫӑн лекнӗ мӗн турӑм те. Арми хыҫ завода мӗн туса кӗрсе вырнаҫнӑ. Ну, интересно пулса ӗнтӗ, интереслӗ пулса. Тимӗр-тӑмӑртан мӗнле ҫавӑн пек мӗнсем, детальсем мӗнле тума пулать, мӗнле механизмсем пуҫтараҫ ҫав детальсенчен. Просто кӑсӑкланнӑ пуль ӗнтӗ. Ҫавӑнпа килсе мӗне завода кайса хама мӗн туса пӑхас терӗм, тӗрӗслесе пӑхас терӗм, пулать-и ман, пулмасть-и. Чӑн-чӑн арҫын ӗҫӗ. Ну, арҫын ӗҫӗ анчах мар, пирӗн патра хӗрарӑмсем те нумай ӗҫлеҫ. Ӗҫлетчӗҫ, нумайӑшӗ пенсие тухрӗҫ, халь те ӗҫлекенсем пур. Аня тин кӑна палӑртрӗ, манӑн питӗ юрлас килетчӗ тесе. Кӑҫал Аня чӑнах та санӑн пӗтӗмӗшле ӗмӗт пурнӑҫланнӑ теме пулать. Мӗншӗн тесен сана ҫавӑн пек юрӑллӑ спектакльте роль панӑ. Анна Кудряшова Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн артисчӗ, Чӑваш патшалӑх культура институтӗнче актер ӑсталӑхӗ специальноҫпа СССР халӑх артисчӗн Валерий Яковлевӑн курсӗнче вӗреннӗ. Драма театрӗнче Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн гранчӗпе кӑҫал «Пихампар чунӗ манра» мюзикл лартнӑ. Анна Кудряшова унта тӗп роле Чиперпи кашкӑра вылять. Ҫамрӑк актер Ҫӗнӗ Шупашкарти ачасемпе ҫамрӑксен пултарулӑх центрӗнче ачасене сцена калаҫӑвне вӗрентет. Раҫҫей Федерацийӗн театр ӗҫченӗсен союзӗ ирттерекен ҫуллахи шкул пӗтӗмлетӗвӗсемпе кӗмӗл паллӑна тивӗҫнӗ. Актерсен хушшинче иртекен «Асамлӑ ӗмӗт» ирӗклӗ пултарулӑх ӗҫӗсен конкурсӗнче пӗрре мар ҫӗнтернӗ. Пихампар чунӗ манра спектакль. Ытти спектакльсенчен мӗнпе уйрӑлса тӑрать? Чи малтан хӑйӗн калӑпӑшпе, жанрпа ӗнтӗ, ташӑ, ташӑсемпе, музыка енӗпе, сюжет енӗпе те пӗтӗм енчен вӑл ытти пирӗн спектакльсенчен уйрӑлса тӑрать. Ҫавӑншӑн те куракансене питӗ килме сӗнетӗп ҫак спектакле курма. Ҫак унта эсир ҫапах та пур сирӗн роль кашкӑр. Кашкӑр тыткаларӑшне ҫавна мӗнле вӗрентӗр? В мире животных куртӑр-и? Пире режиссер тӗллев лартман кашкӑрсене выляма. Вӑл эпир зрительсене кӑтартатпӑр ҫынсен пурнӑҫне кашкӑрсен урлӑ. Мӗншӗн тесен эпир ҫурма кашкӑр, ҫурри ҫын. Вот мӗншӗн тесен зритель пӑхнӑ чухне вӑл курать, мӗнле ҫынсем хӑйсене тытаҫҫӗ пурнӑҫра ҫак кашкӑрсем урлӑ. Эппин, ҫак хутшӑну вӑл пӗр-пӗрин хушшинчи хутшӑну, чӗрчунсен те, ҫынсен те. Чӗрчунсен те, ҫынсен те, чунсем валли те, ҫынсем валли те, пурин валли те вырӑн пур ҫак ҫутӑ тӗнчере. Пурӑнмалла савӑнса, юрласа. Ҫапах та кашни артистӑн хӑйӗн ӗмӗтри роль пур. Эсӗ мӗнле роль пирки ӗмӗтленетӗн? Эп ҫак роль пирки ӗмӗтленнӗ пулмалла ӗнтӗ. Мӗншӗн тесен ман питӗ юрлас килетчӗ. Спектакльте. Спектакльте пӗр юрӑ кӑна мар, нумай-нумай. Хӑйне евӗрлӗ роль выляс килетчӗ. Кун пек роль ҫинчен ӗмӗтленмен те ӗнтӗ эпӗ. Нумайӑшӗ пӗлмеҫҫӗ те пулӗ пирӗн куракансем, ҫакӑнта ларакансем. Аня час-часах артистсем хушшинче ирттерекен конкурссен ҫӗнтерӳҫи. Капустниксенче вӑл час-часах хутшӑнать. Шӑпах ҫакӑнта режиссер паман роле калӑплама пулать пуль. Мӗншӗн тесен эс хӑвах артист, хӑвах режиссер. Санӑн, калӑпӑр, ҫӗнӗ ҫулта мӗнле те пулсан ҫавӑн пек хӑвна валли ҫӗнӗлӗх кӗртес килмест-и, калӑпӑр, е пӗр-пӗр спектакль лартас кӑмӑлсем ҫук-и? Эп ахаль те театрта ҫеҫ ӗҫлемест, ачасемпе те ӗҫлеп. Вӗсемпе халь ак юмах лартап. Ман пӗрремӗш классем. Анчах та вот. Халӗ эпӗ хама режиссер енӗпе тенкӗ вӗсемпе лартап та вӑл питӗ йывӑр ӗҫ. Ун режиссерӑн тем те тума пӗлмелле. Ун мӗнле декораци лартмаллине, свет мӗнле лартмаллине, ҫутӑ мӗнле лартмаллине, мӗнле юрӑ-кӗвӗ ямаллине. Йӗркелӳҫӗ пулмалла. Режиссерӑн тем те тума пӗлмелле. Вӑл питӗ йывӑр ӗҫ. Ҫук, ман режиссер пулас килмест, актер пулмах лайӑх. Ҫакӑнта эпир паян Ҫӗнӗ ҫул умӗн пуҫтарӑннӑ ахӑртнех ҫак самантра та нумайӑшӗ Ҫӗнӗ ҫула хатӗрленет. Мӗн сунатӑр эсир республикӑра пурӑнакансене? Ӑшӑ ҫӗршывсене канма кайса килччӗр кашни ҫулах. Хамӑр ҫӗршывра кансан та питӗ лайӑх. Хамӑр ҫӗршывра та укҫа-тенкӗ тавракурӑма ӳстермеллелле пултӑр. Ҫитес ҫулта эпӗ спортсменсене ӗнтӗ ҫӗнтерӳсем сунатӑп, ыттисене вара спортпа туслашма сӗнетӗп. Мӗншӗн тесен спорт вӑл вӑй-хал парать, ҫирӗплӗх, сывлӑх, ҫитӗнӳсем те тума хистет. Сергей Иванович? Ҫӗнӗ ҫулта ӗнтӗ пурне те сывлӑх, ҫирӗп сывлӑх, ӑнӑҫу, ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳсем туса пыма сунатӑп. Пирӗн Чӑваш Республикинчи промышленность предприятийӗсем тата вӑйлӑрах аталанса пырса хамӑр ҫӗршывра анчах мар, ют ҫӗршывре сутма юрӑхлӑ таварсем кӑларма кӑлармалла пултӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ҫемьере килӗшӳ сунатпӑр. Пылак, пылак пурнӑҫ сунмалла тата. Кондитерӑн пылак пурнӑҫ сунмалла. Уйрӑмах ӗнтӗ ҫамрӑксене мӗн шутланине ҫитерсе пыма сӗнетӗп. Темле йывӑр ӗҫ пулсассӑн та йывӑрлӑхсенче хӑраса тӑмалла мар, йывӑрлӑхсене ирттерсессӗн мӗн ҫӗнни килет. Пурнӑҫланса пырать. Пурнӑҫланса пырать. Паян ҫак студире пирӗн чӑнах та кӑҫал пысӑк ҫитӗнӳ тунӑ ҫынсем пуҫтарӑннӑ. Ҫавӑнпа та ман шутпа эсир паян калани, эсир паян палӑртнине пурнӑҫласассӑн пирӗн куракансен те ҫитес ҫул ӑнӑҫу пулатех. Вӗсем те хӑйсен профессийӗнче ҫакӑн пек ҫитӗнӳсем тума пултарӗҫ. Сире те ҫывхарса килекен Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе саламлатӑп.